Byenveni dan topik konversasyon pour sa Zedi bomaten. E parey mon ti'n dir, ozordi nou pou zwenn avek mon de envite ki form parti en group ki apel Athletes Wellbeing and Performance Team. Kisisa sa? Ozordi nou pou konnen lekel zot, me selman i bann figir familye ki nou vwar detanzantan. Alors, i en group ki ti ganny met ansanm par Konsey Nasyonal pour Spor, zisteman, letan i annan bann levennman mazer, zis pour nonm enn, se Jeux des Îles, e tou dernyerman nou ti annan CJSOI, e zot la, zot prezans ti vreman for dan sa bann levennman. Ozordi nou pou koz avek zot, nou pou konn en pti pe zot rol ek zot lobzektif. Ozordi bomaten, enn ki premye fwa i pou zwenn mwan ozordi dan Bonzour Sesel, me en lot ti vizit kourtwazi, rezwenn mwan ankor en pti kou, i pe riye, byen bomaten. Nou pou dir ladies first, nou pou zwenn avek Dokter Julie Chamlay. Bonzour. Bonzour. Konman sa va? Wi, mersi. Mon tre byen, lannwit mannyer in pase? A, ti oke, wi. Napa okenn rezon pour mon konplent. Non, lannwit ti oke, dormi byen. Like a baby? Wi, wi. Leve byen pare pour sa. Toultan pare. En pti pe pli boner ki mon ti'n ekspekte, me selman nou la. Savedir, dokter, si ou pa ti pe vin kot mwan la, ki ler ou ti pou'n leve? A, well, ordinèrman, mon travay, mon al NSC, by 8 er mon arive, desann, okip manrmay, apre nou al travay. Me selman la pour le moman, mon dan konze, in fact. A, me i tonm byen, ou dan konze. Savedir, ler ou fini, ou kapab retourn lakaz. Egzakteman. Kontinyen sa dormi kot ou'n leve. E zisteman, dokter ozordi i ganny akonpannyen par enn, parey enn nou menm, parey nou dir, i rann nou en pti vizit kourtwazi. Se pa lot ki Jimmy Petrus ki rezwenn mwan. Welcome back, bonzour. Thank you, good morning. Konman sa va? Byen, mersi. Lannwit mannyer in pase? In pas byen. In pas byen. En pti lasaler oubyen en pti lafreser? No, we good. In pas byen. In pas byen. In pas byen. Ou pa lev granmaten, ou ler leve la? Yes, actually, mon ler leve. Son ler leve. Zisteman, ozordi, mon pe rapel zot pour dir, zot de, zot form parti set lezot dimoun ki apel Athletes Wellbeing and Performance Team, ki ti ganny kree, met ansanm plito par NSC. Me avan sa, zot ti apel Psychosocial Team, letan ti fek ganny met ansanm, apre zot in sanze. Dokter, si mon pou konmans ek ou, annou al lo sa bout Psychosocial Team avan zot sanz sa non. OK. Alor wi, 2023, en lekip ti ganny met an plas par NSC, nou ti apel li the Psychosocial Team. At the time, sa non ti fer sans, baze lo sa servis ki nou ti anvi donn nou bann atlet. Nou ti'n rekonnet ki nou bann atlet i bezwen sipor, an plis ki zis sa ki zot gannyen dan zot spor avek zot federasyon, nou pe koz en pe plis lo sipor sosyal, sikolozikman, mantal, anyway, nou ava koz en pti git plis lo la as we go, me selman, anmezir ki nou pe travay ansanm, e nou ava konn en pti git plis lo bann diferan manm nou team, ek nou leksperyans anfas avek sa bann atlet, ek sa bann coach, nou realize ki nou anvi rebrand, donn nou lekor en nouvo non ki pli reflekte sa ki nou fer e ki ava eksplik en pti git plis. Nou la pour nou sipor bann atlet, donn zot, focus lo zot well-being, zot lasante, me osi zot performans. Alor nou apel li senpleman sa, Athlete Wellbeing and Performance Team, akoz nou la pour nou donn sa sipor an plis ki zot gannyen avek zot bann coach. E zisteman, mon pe vwar, parey mon'n dir, i annan set zot lo la, e letan mon pe gete, i enteresan akoz zot tou le set i annan en keksoz ki anmenn zot ansanm. Nou'n koz psychosocial, me selman zot tou, zot annan pour fer avek sa bout psychologist, sikolog, e Jimmy, ou enn parmi, al en pti kou, ki mannyer zot in arive, zot ki'n swazir kanmarad, me NSC menm ki'n met zot ansanm? Well, I mean, NSC in anmenn nou ansanm, nou pa'n swazir kanmarad, me selman akoz in tonm lo en model ki vreman allow nou pour anmenn sak sa bann eleman ki petet nou kapab ofer. Par egzanp, i annan en model ki nou apel the eight dimensions of wellness, ki kouver ou lekor, ou lavi fizik, ou lemosyon, ou spirityalite, ou entelektyel, ou koneksyon sosyal, ou lanvironnman ki ou grandi ladan, ou travay, apre ou finans. Me prezan ou vwar pour dir nou tou, nou kapab siport sou bann diferan eleman dan bann atlet. Nou pa anvi ki atlet petet i focus zis lo en pti pti aspe of zot spor, that is train, apre mon manz byen, mon dormi byen, e nou pe esey ed atlet konpran pour dir i annan en whole ecology sou li, en whole lanvironnman, zot lavi ki kontribye actually dan zot perform byen, dan zot epanouir konman en atlet. E petet this is where tou sa bann dimoun spesifik i vini pour esey ranforsi sou li sa bann area dan nou lavi ki pou ed ou vin optimal, si ou oule, dan ou performans. E osi zis dan ou lavi konman en atlet. Mon kontan ou'n dir sa bout, mon manz byen, mon dormi byen. Sesel pa'n ganny eparnye, tou pei lemonn i annan en serten nonm atlet, me selman alafen di zour, tou atlet, menm si mon manz byen, nou dormi byen, i fer fas avek en ta defi. Si nou pou met zot, nou pou kas zot, annou get premye, pour kapab ganny sa pli bon performans, atlet i fer fas avek bullying, e i zwe lo lasante mantal kot i afekte performans, dokter. Absoliman. Nou bann atlet, zis parey nou popilasyon zeneral, zot subjected to bann menm presyon. Zot still ganny depresyon, anxiety, bann lezot problenm lasante mantal ki nou war dan nou popilasyon zeneral. Zot pa en leksepsyon. Zis akoz zot atlet, i pa vedir ki zot superhuman oubyen ki zot spesyal, zot diferan, zot imen. E an plis ki sa, zot pe fer fas avek sa bann diferan presyon ki kekfwa lezot dimoun pa gannyen. Presyon konpetisyon, lekspektasyon zot coach, lekspektasyon zot fanmir, ki zot met lo zot lekor, anler lekspektasyon en nasyon, sirtou ler ou pe al perform lo nivo enternasyonal. Sa bann presyon i en kantite pour en dimoun deal avek. E i annan serten atlet ki ou pou war, serten dimoun an zeneral ki annan sa rezilyans natirel oubyen sa abilite pour zot perform at a high level avek tou sa presyon. Me selman nou konnen ki i pa en skill ki neseserman vin natirelman. I en skill ki ou kapab aprann, tou dimoun i kapab aprann. E i annan en ta teknik ki ganny research, en ta teknik ki ganny seye ki ed dimoun perform at that level. E sa i enn bann keksoz ki nou fer, i gid sa bann atlet. Akoz nou konnen ki zot pa neseserman natirelman annan sa skill, i annan, wi, definitivman, me selman ou kapab nurture sa bann keksoz. E zisteman, zis pour azout lo la, i annan bann letan kan nou dir en atlet, parey ou dir, son lekspektasyon i pa sa ki'n arive dan son performans, swa in vreman tonbe kot i vreman, si mon servi sa mo, crack down. I pa pe kapab aksepte, prezan i santi li retisan, i reste dan en pti kwen laba, akoz i konnen pour dir son coach pe al dispit ek li, son lantouraz, i pe al ganny problenm la, akoz i pa pou zanmen konnen si i pou kalifye. Non, i pa fo pwen, ouswa petet menm sa dezapwentman ki li i santi i annan, e nou vwar pour dir sa i ganny enternalize, i dan ou lespri, i afekte ou santiman, i afekte lafason ki ou panse about ou lekor, e ki mannyer ou interakte avek lezot dimoun, e that's why ki nou anvi sa bann atlet petet i konfront sa. Ki mannyer ou deal avek sa, annou dir avek en dezapwentman. Dokter Julie i spesyalis dan injury, dan, you know, tou sa bann laspe of physical and medical. Si en atlet in fer en injury, par egzanp, e en konpetisyon pe vini la, ki mannyer i deal avek sa? Ou konpran mwan la? Annou dir ou'n geri ou teknikman, be selman ou pe mazinen, mon kapab ganny injured ankor, e si mon ganny injured, i pou afekte mon performans, mon pou dezapwent lezot dimoun, sponsor ki'n donn mwan tou sa larzan pour prepare, eski zot pou upset, you see? So, tou sa i dan ou lespri, dan ou latet, e dan ou santiman, so nou ed zot kapab konfront sa. I annan en whole bagaz petet ki bokou fwa nou pa vwar fizikman, me selman sa depi i konfront sa li. Ler li lo son stage, ler li lo son field, ler li lo whatever, dan son swimming pool, i li son lekor avek sa konpetisyon par devan li la. Ki mannyer li in prepar li, kalite rezilyans ki li annan, ki perspektiv, ki focus ki li annan, i pou determinen actually how much ki pou fer byen, ouswa how much ki petet son performans pou ganny afekte. I pa'n vreman konfront sa bann issues. Dan konteks Sesel, nou pou gete, annou pran bann pli levennman mazer, se Zwe de Zil, ki bokou preparasyon i ganny fer, be it dan en morso pti git letan, 6 mwan, oubyen annan ki fer 2 an davans, me selman Zwe de Zil i enn sa pli gro levennman mazer avan ler Sesel i kapab perse pour al dan larezyon, pour al o nivo enternasyonal, i sa enn ki pli mazer, e zot ti ganny kree zisteman, zot ti la. Annou koz dernyen Zwe de Zil, dokter, kot in annan sa bann dezapwentman, in annan desepsyon, in annan performans ki'n vreman, vreman ba, lekspektasyon ki ti o in desann, me selman i annan osi ki ti annan very good stories, ki zot in sirpriz zot lekor, mon kapab dir. Ki mannyer zot in kapab enplimant sa ki zot annan avek en atlet? Parey ou dir, Carol, i vre, sa bann diferan keksoz in arive dan en major game. Sa i natirel, ou pou toultan annan keksoz ki al tre byen, i annan bann dezapwentman. Enn bann keksoz ki nou fer, i pour nou prepar nou bann atlet pour sa bann diferan evantyalite. Wi, nou pe prepar zot pour zot sey perform the best ki zot kapab, me selman pour annan sa abilite pour deal avek en dezapwentman e retournen apre. En legzanp parey, within en games li menm, si ou'n fer en race oubyen en lager, ou'n perdi, selman ou annan en sans pour retournen fer ankor, ki mannyer ou retournen within sa menm levennman avek sa rezilyans, avek sa determinasyon pour come back apre en dezapwentman. En pe, sa i en pe bann, ou kapab dir bann mental coaching ki nou kapab asiste avek, me nou konnen osi, parey landrwa parey Jeux des Îles, ler ou al en lot pei ki pa pour ou, ou pa abitye, i annan sanzman dan klima, sanzman ek manze, dan ou lanvironnman, konpetisyon i la, tou sa bann diferan eleman. Culture shock. Yes, tou sa bann diferan eleman i kapab fer, i fer li difisil pour adapte. E on top of that, ou bezwen, konman en atlet, mazin ki mannyer ou pou al perform, pour al fer egzakteman sa ki ou'n train pour fer pandan sa dernyen 6 mwan, 1 an, 2 an, or whatever. So, nou bezwen donn zot sipor ler nou laba, lo sa kote. Bann keksoz day to day, parey zot nitrisyon, parey i annan ki ganny en pti git anxiety, oubyen ki mank zot fanmir, i annan, nou travel avek bokou bann zenn. So, i annan sa bann diferan eleman. Me selman enn bann keksoz ki nou vreman anvi fer resorti e ki nou pa anvi la zis pour ler nou al en major games. Wi, i enportan pour nou annan sa prezans, pour nou annan sa sipor, pour nou pa zis siport sa bann atlet, me selman zot lezot antouraz osi, akoz sa osi enportan. Tou dimoun i dan menm bato, nou tou nou'n deplase kot nou pour nou al laba. Me selman nou annan bokou travay pour nou fer avan. E mon pa pe dir zis avan, parey 6 mwan avan, me selman konman en keksoz de baz. Nou merit, nou bezwen konpran nou bann atlet ek zot bann needs, avek zot bann defayans at all times, menm dan bann off season, ler zot pa pe train, sa i sa letan ki nou vreman bezwen pe focus pour nou then kapab donn zot the best support pli tar. E zisteman, annou reste lo major games, Msye Petrousse, letan nou vwar pour dir, wi, nou pe soulaz en atlet, annou dir, avan i pe al perform dan son konpetisyon, kekfwa dan son bann training, in arive ganny en pti injury ki pa permet li pour al fer son konpetisyon. Aprezan, i crack down, i ganny desepsyon, i reste dan son pti kwen, zot in la, team i la pour koz ek li, me selman i ankor pa le, pa pe ganny li, konmsi malgre zot in counsel li, me i pa ankor kapab aksepte. Ki zot fer la? Ek si zot ranforsi sa ki zot in ganny demande pour fer, oubyen ki zot fer avek sa atlet la? Ok, normalman, nou sey ground sa atlet dan realite, par egzanp. I pou vwar dokter, dokter pou fer en check. Petet la, nou dir, hey, be dokter li, ler in fer son check, in fer X-ray, whatever injuries ki annan, dokter in donn son rapor, so this is what's going on. Prezan, ki konsern ki ou annan? Annou dir, i zis en lafreyer. I ganny anxiety, e petet sa lafreyer li, i pe rode, how bad is it gonna be? Ouswa petet, sa anxiety vreman refleksyon of sa dezapwentman ki li santi i pou ete, pour tou sa bann dimoun ki'n siport li. Ouswa i santi pour dir, men, mon ti pe al win sa meday, petet ti pou en step pour mon al semi-profesyonnel, whatever lanbisyon ki li ti annan, e la i war pour dir sa lanbisyon pa ganny dashed. So nou anvi petet ground li dan realite, what is it ki ou annan kontrol lo la right now? Dir mwan ki keksoz ki ou annan kontrol lo la, e ki nou kapab fer maximum pour allow ou to feel pour dir, be mon fer the best ki mon kapab fer mwan. Keksoz ki an deor zot kontrol, nou pou allow zot, nou pou dir, avek letan keksoz pou etale li. Lekel sipor ki ou annan dan kote la? Ki mannyer ou kapab maksimiz ou sipor la? What is it ki nou bezwen focus lo la? Petet annan keksoz ki ou santi enportan, be selman i pa irzan right now pour focus lo la. Annou focus sa ki enportan. So, i allow sa atlet, par egzanp, pour actually pran lavantaz of sa ki devan li e fer the most of son loportinite ki annan la. E ou pou vwar bokou fwa ler zot aksepte sa, i enkrwayab ki sa perspektiv i sanze, e i minimiz sou li sa lafreyer, e allow zot pour fer, pour dir, hey, you know what, I feel supported, mon pa mon tousel, e I got this. Konpran? Se i enportan sa pti kozri, i enportan sa sipor, i enportan pour zot konpran pour dir mon pa mon tousel la. E ouswa si petet zot in anbeli sa kalite katastrof dan zot lespri, nou war pour dir petet en pti molehill sa, i pa gro montanny ki mon fer li out to be. And they need sa reassurance, honestly. Depandan lo bann atlet, how often ki zot ganny bann problenm, annou dir, ase serye, dan en ka koumsa? Pour injury? Wi. Dokter. Injuries, malerezman, i en side effect legzersis ek partisipasyon dan sport. Selman, i depan. Bann pti injuries minor, parey ou dir, bann keksoz ki ou kapab recover, retournen within 2, 3 zour, sa nou ale tou lazournen. bann injuries pli serye, bann ki fer en atlet bezwen mank training oubyen mank konpetisyon, sa, thankfully, i rar. Par egzanp, kekfwa dan en major games, parey Jeux des Îles pour lekip Sesel, kekfwa alafen nou pou'n war en handful, kekfwa pa plis ki senk. Selman i depan, akoz i annan ki'n annan sa bann injuries ki zot in vin avek depi avan, oubyen bann injury ki'n la, selman ki pa'n ase byen manage, oubyen ki in releve. I annan diferan grad. I difisil pour met en nimero egzakt lo la, me selman nou annan, e sa i osi enn bann keksoz ki nou bezwen travay lo la osi, lo kote medikal. I pa zis tret injuries ler i arive, me selman travay lo prevansyon osi. Jimmy, lev lanmen. Yes, Carol, mon ti a kontan petet met en pe lanfaz lo la. Ler nou koz avek bokou bann atlet, zot main complaint se zot santi pour dir i annan kantite presyon ki vin lo zot, from dimoun ki otour zot. Yes. Petet family, coach, sometimes even lekspektasyon sosyete, petet bann federasyon. So, enn de ler bann atlet i santi pour dir, be, akoz i annan presyon, mwan mon bezwen sipor, mwan. Mon pa bezwen sa kalite presyon, mon bezwen sipor. E prezan i annan dekourazman enkrwayab ki vini. Zot war zot pour dir finansyerman, mon bezwen hustle mon menm, mon santi pour dir sa kalite sipor mon ti krwar mon pou annan, e mon napa. E so prezan sanmenm sa lour ki bokou zot, zot anmennen. E zot konmans kestyonnen, eski i vo lapenn tou sa sakrifis ki mon'n fer, tou sa training ki mon'n fer, eski i vo lapenn prezan? Zot konmans kestyonn, dan en sans, zot raison d'être konman en atlet. E souvandfwa napa larepons. E souvandfwa napa larepons, e i annan zot petet pa'n build sa rezilyans pour deal ek sa, ki ou pa ti ekspekte pour dir sa ti pou en issue. You see? So, la nou dwa, nou anvi petet ranforsi plis the support ki nou bann atlet i bezwen. E petet pour mwan kapab vreman ed bann en atlet, listen to li avan. Les li dir mwan ki son need. E prezan la nou ava rode ki kalite sipor nou kapab bezwen, lo tou sa laspe pour prepar li pour li kapab ale. We need to listen to nou atlet bokou plis. E petet nou pe fer nou pti bout, nou konnen pour dir i annan bokou plis ki nou kapab fer definitivman. Me selman, hopefully, pe konmans anmenn en sense of lespwar, en sense of hope. E petet avek sipor NSC, sipor gouvernman, sipor dimoun dan sosyete, in the future, it will be much better pour nou bann atlet. Avek tou sa ki nou'n nonmen, mon pou azout enn ankor, kritik. Lo kote sportif, there can be good critics, positive one, me selman laplipar ler nou gete se bann negatif. I kapab pas, sa bann kritik negatif, souvandfwa i sorti kot en dimoun ki pa'n zanmen fer sport, ki pa en sportman, ki pa konnen ki savedir injury, ki pa konnen ki savedir presyon, ki pa konnen ki savedir lafatig, ki pa konn tou, e tou sa la, i tonm la e i afekte lasante mantal sa atlet. Annou pran sak atlet endividyelman. Letan i sa, akoz menm, i dir, mon pa pe ale, mon pa pe al training ozordi, i konmans koumsa sa. Yes. Ozordi mon pa pe al training, i pou al demen, i pou konmans sot zour, apre nou vwar rezilta, zisteman. Yeah. Egzakteman, nou witness sa nou osi ler, sirtou ler nou deor dan bann major games. Byensir, bann atlet i dan public eye, zot pou ganny bann komanter bon ek pa bon. E anler sa bann, parey ou dir, bann komanter negatif, i sorti anler kot dimoun ki sipoze siport zot. Yes. Sa i dezapwentan, definitivman. Mon krwar i annan de keksoz. I annan pour nou travay en pe lo, parey Jimmy pe dir, konpran ki sa lanvironnman ki atlet i bezwen, i bezwen supportive, pa critical, pa ki pou met en ta presyon lo zot. Akoz sa atlet, nou pa kapab donn sa atlet sipor zis an izolasyon. Nou bezwen osi fer sir ki sa bann lezot dimoun dan zot antouraz i actually osi pe donn sa, nou pe kree en lanvironnman ki donn zot sipor. Me selman, e de pe fer sa, nou kapab ede redwir en pe sa bann criticism ki zot gannyen. Me selman, criticism pou toultan la, kritik pou toultan la. So, en lot keksoz i pour nou kontinyen travay ek zot lo ki mannyer zot build sa rezilyans, nou kontinyen servi sa mo, sa thick skin, akoz sa i natirel, i normal, tou dimoun ki dan public eye, whether ou en atlet oubyen en lot celebrity, i en keksoz ki ou pou fer fas avek. Ki mannyer ou deal avek sa, ki mannyer ou kontrol, ki mannyer ou reakte, akoz ou pa kapab kontrol lezot dimoun. Ou bezwen kapab kontrol ki mannyer ou reakte dan en serten sitiasyon. E zisteman, dimoun ki fek zwenn nou, bonzour pour ou ki fek zwenn nou. Wi, nou pe koz lo bann, nou koz lo en team, Athlete Wellbeing and Performance Team, ki de parmi zot, zot la, nou pe koz dan konteks Sesel la, ki vreman zot rol, nou, si ou fek zwenn nou, dokter in dir ki vreman zot rol, akoz nou pa konnen. Wi, nou pa tro tann zot, me selman, vwala, se pourkwa zot la ozordi bomaten, pour fer atlet konnen, pour fer federasyon konnen, pour fer piblik an zeneral konnen akoz sa tim i la, zot la depi 2023, zot egziste, e la nou 2025, e depi 2023 ziska la, bann entervansyon ki zot in fer, ki mannyer in ete? Msye Petrus. Go ahead. I dir dokter, go ahead. OK, so I guess pour donn ou en pe plis background lo nou endividyelman, ou'n mansyonnen ki nou annan set nou, e nou tou nou travay dan diferan domenn, me selman i annan en ta, parey ou kapab dir crossover. Par egzanp, parey Jimmy in dir, mwan en sport and exercise physician, mwan spesyalis dan sports medicine, mon travay direkteman avek bann atlet e osi bann dimoun ki pa atlet osi, me selman dan konteks ki nou pe koze la, i avek atlet. Msye Jimmy avek Miss Beryl Naiken, zot psychotherapists. Nou annan Msye Douglas Pierre, ki en sports psychologist. Miss Beryl Dodin, i en principal counselor. Nou annan Reverend Christine Benoit, ki en sports chaplain dan sa konteks. Avek Msye Maurice Denis, ki en mental coach. So, ou pou war ki nou annan en varyete skill set ki ansanm i konplimant kanmarad. Nou travay ansanm, nou zwenn regilyerman, nou fer bann sesyon sansibilizasyon, en pe avek atlet, en pe avek bann coach, avek federasyon. Petet nou'n ganny plis vizibilite dan bann letan bann zwe, parey Jeux des Îles, African Games lannen pase, la CJSOI. Nou'n vwar zot prezans, zot in sorti vreman for. Sirtou dan CJSOI, zot ti la. Partou dan bann stad, zot ti la. Me selman, byensir, e mon pa sirprann, enn bann komanter ki nou gannyen, i ki anler nou annan vizibilite dan letan konpetisyon, me selman o kote nou ti ete avan. Wi, wi, nou la. Nou pa tann zot. Wi. E nou bezwen aksepte ki nou annan serten limitasyon lo kote resours, ki nou anvi kontinyen travay lo la, akoz nou, pour nou, nou santi vreman enportan pour nou la. Parey mon ti pe dir avan, pa zis dan letan konpetisyon, i pa sipoze ki nou vizibilite i zis la. So nou travay i kontinyen. Bokou nou travay i en pe dan trankil. Ou pa pou war nou dan public eye akoz nou travay dan en klinik, parey mwan, oubyen avek nou kliyan, dan bann fason konfidansyel. So, nou pe travay, wi, me selman i pa lo teren, akoz i bann travay avek one on one, espesyalman avek nou bann atlet. Zisteman, i annan dimoun ki demande eski i vedir ki toulezour zot vwar dimoun, atlet, one on one. Zot pa sorti zis letan i annan levennman. Wi, dokter i fer bokou plis enteraksyon avek bann atlet, parski on a daily basis, mon kapab dir, pour mwan, e pour whenever the need is, akoz, you know, we see other people, parey dan mon ka pour mwan, be selman whatever the need is, nou pe zwenn avek as much atlet ki posib. La nou pe deside pour nou zwenn avek bann diferan federasyon. Actually, nou ganny sans koz avek en bon pe federasyon recently. Entrodwir de rezon det par deryer sa team. E mon vwar en bon pe buy in, en bon pe buy in from federasyon. Petet nou bezwen prezan build lo la, fer plis sansibilizasyon, and then slowly zwenn bann atlet an team lo zot teren, e pour vwar ki bann needs ki annan, konekte avek bann management, konekte avek coaches, e vreman vwar pour dir, be nou zis parti, nou pe anmenn en extra sipor pozitiv dan sa ki sa bann team e sa bann spor pe fer deza. Konpran? Pour donn sa extra push, however way ki zot santi apropriye, pour fer sir ki nou atlet pe ganny the most sipor, pour pa zis performe, but be the best citizen dan sa pei, be the best athlete, e reprezant Sesel as much as possible. Annou, Jimmy, mon kontan ou'n lev sa, i annan kestyon osi, mon osi met en pwen. Annou reste lo sa bout federasyon kot en atlet, i dir, he is an athlete, i kapab sa pli bon atlet, i pe donn son bon performans, me selman sa presyon federasyon la, i annan en pti bout kote, i met sa mo la pliferans, kot i arive dan bann federasyon, si enn oubyen de lo sa federasyon pa'n kontan ou malgre ou sa atlet egzanpler, i kapab vin en presyon. Mon krwar, at least from my perspective, this is why ki nou anvi koz ek federasyon, pour koz bokou lo sa bann psychological barriers. Petet i annan kestyon nou pou dir, be nou pa war fizikman. Be selman sa mon dir taler, nou bezwen ekout nou bann atlet. What are some bann baryer ki bann atlet i feel pour dir i la, petet i pa fizik li. Nou ganny manze, nou annan gym, nou annan tou, me selman bann psychological barriers ki ler nou aware of them, prezan nou pou rod bann best fason pour nou kapab elimin zot, ki allow sa atlet pour feel so free, so optimal dan son abilite pour li kapab performe. And these are some of the hard conversations ki nou bezwen konmans fer. Mon pou dir, pour serten extent, i annan bann dimoun ki dan sport, zot senserite pa kapab ganny kestyonnen. Zot in envesti, be selman petet i annan serten keksoz ki zot pa aware of when it comes to understanding sa, at least sa psychosocial, sa psychological aspect of kwa ki enpakte en atlet dan son performance. Ou konpran mwan? Petet sa ki nou bezwen fer konversasyon avek tou bann dimoun in line. Zisteman, mon krwar nou tou ki travay avek atlet, pa zis nou dan sa lekip ki la, me selman coaches, management, bann paran osi, paran bann atlet. Nou tou nou fer bann lobzervasyon, nou lopinyon lo kwa ki kekfwa pe anpes en atlet perform lo son best. I kapab diferan pour diferan sport, diferan laz, diferan group atlet. Nou fer sa bann lobzervasyon, me selman sa ki nou anvi fer la, i ganny en pe plis lenformasyon objektif. E se sa, pour sa rezon ki nou pe plan pour nou fer en needs assessment. Sa i en keksoz ki nou'n travay en kantite lo la. Nou anvi, for once, premye fwa i ganny fer Sesel kot nou fer en formal assessment konpreansiv avek nou bann atlet pour nou vreman konpran what are the needs. Nou'n koz lo sa wit dimansyon. Kwa egzakteman dan sa wit dimansyon ki nou bezwen met plis latansyon? E nou pou fer sa avek nou bann atlet, kot nou pou asize ek zot, nou pou go, nou kree en tool ki pou fer nou kolekte sa bann data, pour nou then kapab analize, gete, ok, kekfwa pour serten, parey bann foutboler, sa i zot main issue ki zot pe deal avek, oubyen i annan en tandans pour zot annan plis issues dan tel dimansyon. Sa i ava ede pour gid nou bann efforts, akoz nou bezwen target. Wi, i bon pour nou fer nou bann lobzervasyon, me selman nou bezwen travay pli objectively pour nou kapab pli efektiv. Mon krwar plito nou fer li koumsa, ki then nou osi annan lenformasyon pour nou kapab share avek nou bann federasyon, avek nou bann coaches pour dir, look, this is sa bann issues ki nou bann atlet pe raise, sa i bann problenm ki vre pour zot e realite pour zot, e ki fodre nou travay ansanm pour nou rod en solisyon ki marse pour tou dimoun. Zisteman, sa, se pourkwa zot la. Apre, nou annan atlet, dan konteks Sesel ankor, nou annan en ta atlet Sesel, en ta talan, en ta performan. Parey nou dir, me selman i annan ki vreman open speakers, parey nou dir, zot ouvertman, zot pou koze. Apre, i annan sa bout ki vreman rezerve, malgre zot en atlet, zot santi zot en pe retisans, zot vini, zot perform, zot retourn lakaz, zot fer zot pti biznes, zot pa go beyond there. Kekfwa pour apros team, zot lekip. Pour pa pran risk pour apros wellbeing team pour vin koze. En powerful pwen ki ou pe fer, akoz, again, baze lo serten konversasyon, i annan i dir ou, be why bother? Yes. Akoz ou vwar en certain level of disappointment ki atlet in santi, e mon pou ranforsi sa pwen ki ou'n fer, nou annan bann amazing atlet Sesel. Yes. E petet si nou ti'n ganny donnen tou bann loportinite, bann ti pou semi improve, parey bokou dimoun dan lemonn, nou annan great talent. Prezan la nou dir, be ki mannyer nou kapab vreman fer the most of sa bann talan? E again, mon pou go back to our point, we need to listen to the athlete. E parey Dokter Julie in dir, sa needs of assessment pou ed nou detekte what are some areas of strength ki nou bann atlet in highlight, ki deza i la, so sa nou pou ranforsi, e what are some of the areas actually of vulnerability ki prezan nou bezwen vreman met focus lo la, anmenn bann resours, siporte, pour ki nou fer sir pour dir nou tou nou pe lev ansanm. Selman i annan sa frustration an zeneral, e nou bezwen ekout bann atlet, pa dir, we, pa vre, ouswa mon pa agree, we just need to listen to them. E dan sak sport, i annan bann sport endividyel osi, ki bann atlet pe fer so much, pe sakrifye so much zot letan, zot larzan, zot pe travel, selman zot osi pou dir, be personn pa pe get nou. Pa pe ganny gete. Konpran? Se sa parol ki sorti dan labous bann atlet. Yes. Nou pa pe ganny gete, i annan atlet ki dir ou, zot bezwen fer de trwa louvraz. Yes. Pour zot alafen di zour, alafen di mwan, ganny sa per soulye, ganny sa raket, ganny lot, lot. It is things ki pa vann bon marse osi. Sure. Pa lo la, e ladan menm ou a pe kritik mwan. Mon donn en legzanp, mon pran en sport par egzanp, annou get parey bodybuilding. Mon konnen petet pa tro conventional, right? Konman en sport. Yes. Me selman ou annan dimoun ki envesti dan sa sport, bann pe al Dubai, pe al deor, pe fer konpetisyon parmi 200 dimoun, e i sorti katriyenm, i sorti 10yenm. I Seselwa, e prezan, ler i retourn Sesel, esansyel pour dir tou fler in fletri dan en sans, oli mon pti roz. Personn pa'n call li, i pa'n ganny son pti hamper, ou konpran mwan? I pa'n ganny nanryen. So, sa i en legzanp. Be prezan, ou mazin bann team sport, bann team ki en pe pli conventional, swimming, soccer, basketball, volleyball. Be sa osi, bann atlet, i dir, atletik, get nou, selebre nou dan en sans, listen to us, e i pou fer en masiv diferans, ler mon koz selebre. Sometimes, ou a dir nou selebre sa ki'n ganny meday lor. Se tou. Ou konpran mwan la? Be selman nou tou nou fer sa zefor. So, let's celebrate sa person. Ou konpran? Son zefor i matter, e petet son partisipasyon, Jimmy. Mon bezwen partisipe pour mon ganny sa meday. I fer vreman mon ganny sa meday. But kot mon partisipasyon, akoz mon pa ganny selebre sa partisipasyon first? Menm en sertifika mon ti kapab donn mwan pour sa partisipasyon. Espesyalman si nou pe reprezant nou pei, nou konnen pour dir en kantite zefor ki'n ganny fer. Wi, wi, wi. I en gro achievement pour ariv lo en stage enternasyonal, menm Jeux des Îles, menm CJSOI. Pour en atlet kapab achieve sa level, in travay en kantite parey Jimmy pe dir. Sakrifis. E nou pa, e piblik kekfwa an zeneral pa'n war sa, wi, fanmir in war, wi, bann dimoun pozitif. Me selman, wi, e zis akoz zot pa neseserman ganny en meday, oubyen zot pa lo podyonm, oubyen zot pa'n pas zot heat, i pa en dezapwentman. Sa kekfwa, wi, i pa neseserman sa goal ki zot ti anvi achieve, me selman i still en gran achievement. E nou, konman en nasyon, mon krwar nou kapab travay en pe plis lo nou lafyerte ki nou annan pour sa bann dimoun. Akoz si ozordi en atlet in kapab, i pa'n ganny en meday bronz, petet i ti pe target en meday bronz, me selman si in kapab amelyor son PBs, it is something. Sure. Ki nou Sesel nou bezwen acknowledge. E Carol, petet la landrwa ki pli safe pour nou konmanse. Annou get tou nou bann atlet ki'n vreman achieve. OK? Bann pti selebrite Sesel konmsi. How about we start with them? Bann atlet ki'n performe, zot in al Olenpik, zot in anmenn meday pour nou, zot in fer en mark o Lafrik. Annou tyonbo zot, annou bwar dinwar, konmsi manman i dir, en, nou apresye zot, donn zot sa valer, e prezan zot pou konmans vin en source of motivation pour bann lezot atlet. Be si, par egzanp, mon dir Felicite Paraison, ou dir mwan lekel sa? Si mon dir Rival Kado, personn pa konn li. Si mon dir Ti Philippe, par egzanp, dan foutbol, lekel Ti Philippe, en? Si nou pa konn sa bann dimoun ki'n vreman fer en mark dan nou sport, in envesti dan nou sport, but then nou pa pe donn lespwar nou bann future atlet. So mon krwar i enportan kolektivman konman en nasyon, nou vreman apresye nou bann atlet, espesyalman bann ki'n vreman reprezant nou byen, ki'n sakrifye en kantite pour nou, e konmans donn zot sa, zot accolades, donn zot zot pti fler, la zot ankor vivan, e les zot vin en source of lenspirasyon pour lezot. Yes, annou pa les zot vin bann unsung heroes. Right. Letan zot in kit nou. Annou retourn lo team, lo Athletes Wellbeing and Performance Team. Eski team in deza oubyen i pare pour zot kapab santi zot safe pour zot pran risk pour cross the bridge, parey nou dir, pour al beyond, pour ed atlet? Alor, ou pe mean nou bann atlet menm? Wi. En keksoz ki mon ti anvi dir, mon pa konnen si sa i direkteman pe reponn ou kestyon, me selman, enn bann rezon nou bezwen koz lo sa topik, e nou bezwen konmans normalize sa konversasyon around sipor pour nou bann atlet. Taler ou'n demande si anndan nou bann atlet pa neseserman access sa bann servis, nou bann servis ki nou annan la. Partly kekfwa zot pa rekonnet ki zot annan en keksoz ki kapab amelyore, oubyen zot pa'n ganny kekfwa ankouraze pour zot vin rod sipor. Me pli ale nou koz lo la, nou koz lo lasante mantal, parey nou pe konmans koz lo la an zeneral, popilasyon an zeneral, nou konmans normaliz sa bann topik, nou redwir sa tabou around mental illness. I fer nou koz pli openly about sa bann sipor ki annan. I pa en big deal pour en atlet vin kot mon klinik oubyen war Jimmy. Akoz it's a normal part of ki ou fer konman en atlet. In fact, si ou pou konpar avek bann lezot bann lorganizasyon, bann lezot pei ki annan, ki en pti pe pli devlope lo kote sa bann structure, ki infrastructure ki annan otour en atlet, sports psychology avek clinical psychology, and i sa bann basic supports ki deza egziste, ki tou atlet i ganny akse avek, whether or not ou annan en diagnosed mental health issue. So sa i sa ki mon ti a kontan war, e ki nou konmans normaliz sa bann konversasyon. And then once sa i vin en routine part of ki mannyer nou atlet i i progress through zot pathway, then mon krwar nou pou konmans war plis performances. Plis devlopman, plis amelyorasyon. Wi. Si nou kapab dir, annan dimoun ki'n dir, hi Fox, eski sa ki responsab dan gouvernman pa kapab ou pa oule pran sa bold step pour tal kart lo latab e atak sa bann bullying by the horns? Se sa ki nou pe esey mete la bomaten, se sa ki sa tim i la, nou pe koz di gouvernman, me selman i annan en Konsey Nasyonal pour Spor ki la, ki oversee sa spor li menm. Gouvernman i vin apre li. Nou annan National Konsey pour Spor ki la, e se pourkwa zot in, sa NSC in met zot tim pour zisteman pour kapab esey adres size nou bann atlet, konsern nou bann atlet dan term Sesel, akoz atlet Sesel i soufer, en. Zot a dakor ek mwan, zot vwar atlet toulezour, zot vwar ladan. Me eski NSC li, in met zot an plas, me selman eski zis in met zot la, apre in lav son lanmen ladan, ouswa tanzantan zot pe fer back and forth avek NSC, pe donn rezilta rapor? Oh yeah, I mean, sa kolaborasyon i la, nou pou kontinyen petet ranforsi li. Selman kolaborasyon i la, mon krwar pa si nou pou egziste san NSC, definitivman. So definitivman, i la, selman nou pou bezwen kontinyen ranforsi e fer sir nou tou lo menm paz. Be selman valer petet nou koz lo striktir gouvernman ki kapab fer plis. Mon anvi met lanfaz lo sipor personnel, you know, girlfriend, boyfriend, partners, ou manman, ou papa. Bokou fwa, sa bann bullying, sa bann kritik, i sorti kot bann dimoun vreman close avek nou. From your bubble. Yes. Tou sa larzan mon'n depanse la, ou le dir mwan, you know, la ou bezwen fer en swa la, swazir mwan, ou a dir sa spor pli enportan ki ou. Ou konpran mwan? Pa pe demann atansyon. There you go, mon pa pe ganny atansyon avek ou, ouswa i pe text, ouswa i dir mon pe al en training camp en semenn, i go off li, off grid, kot i pe dir telefonn off, pandan sister li nek pe text toulezour, ou ganny mwan la. Nou konpran mon konsern, be i afekte sa atlet selman. Prezan i bezwen sneak pour li kapab reasir whoever back home, i pa vreman healthy. Ouswa en letan, petet paran li, i santi pour dir, be sa travay, ou pou ganny plis larzan la, spor pa garanti. Kan sa ler nou tou nou pe war potansyel, li sa atlet, i war potansyel of what ki kapab vini, i sa avek en pti gin plis sakrifis, en pti gin plis sipor. So mon krwar i enportan bann family members specifically, e bann dimoun ki otour bann atlet, pour vreman siport bann atlet, be there unconditional. Pa vedir ou bezwen agree ek tou keksoz ki zot fer, zot dir, be selman be there unconditionally to support them, konman zot cheerleaders, so, like, pour zot, yeah. E si nou pou kontinyen, Jimmy, dokter, nou pou koz ziska demen bomaten. Ta keksoz ki nou anvi aborde, me selman letan vreman pa permet, i pa dan nou faver, me selman an gro, Sesel zot in konnen prezan ki rol sa tim ki la, ki zot misyon e zot lobzektif, zot travay spesifikman avek nou bann atlet dan tou son dimansyon ki dokter in detaye, nou la dan tou sa la, tou bann detay, atlet pa bezwen reste deryer, konnen pour dir i annan sa tim ki la, ki par deryer zot, ki pou donn zot sa sipor ki zot pe bezwen. Dokter, bokou mersi pour fer letan pour zwenn mwan ozordi bomaten. Mon konnen si nou pou zwenn ankor, me selman si nou pa zwenn, zwaye Nwel. Mersi osi parey. Egalman pour Jimmy, mon konnen nou pou zwenn, selman bon kouraz pour ozordi. Mon konnen ou annan keksoz pour al fer, mon pa pou gard ou plis ki sa. Mersi bokou, Jimmy. Thank you. E Sesel, sa ti nou topik konversasyon.